like to hear from a man. อยากฟังผู้ชายพูดบ้างค่ะ One man. ลุงเจพูดว่ามีสำนวนของภาษาอังกฤษอันหนึ่งเรียกว่า man up ประมาณว่า come on Be a man. Ask a question. ผู้ชายสู้ๆนะคะหมอแดงก็ได้หมอแดงเป็นตัวแทนหน่อยหมอแดงกราบนมัสการหลวงตากราบนมัสการครูบาอาจารย์ทุกรูปอาจารย์เจคุณแม่ชีทุกท่านแล้วก็ญาติธรรมทุกคนนะครับตื่นเต้นรู้ว่าตื่นเต้น ก็ผมฟังอาจารย์เจก่อนมาประมาณสักพอทำงานเสร็จวันนี้ก็ฟังพอฟังเสร็จปุ๊บก็มาถึงที่นี่พอดีแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่อาจารย์เจตอบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ธรรมชาติมากธรรมชาติแล้วก็เข้าใจง่ายแล้วก็ยอมรับว่าไม่มีเราเพราะการนึกคิดปรุงแต่งทุกอย่างเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นของมันเองตามธรรมชาติของสิ่งที่มีมาก็ต้องกระทบกลับไปการนึกคิดปรุงแต่งจิตสังขารการสังขารทุกอย่างเนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาที่ตอบโต้แต่เนื่องจากว่าถ้าเรายังมีเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราต้องมีส่วนได้ส่วนเสียกับปฏิกิริยาอันนั้นแต่ถ้าเรายอมรับความจริงว่ามันไม่ใช่เรามันไม่มีใครมันเป็นปฏิกิริยาธรรมชาติเราก็จะไม่ทุกข์ไม่อะไรก็มันเป็นของมันอย่างนั้นครับ Okay, Lung Jae, on the way he been listening to the clubhouse and he understand that the way you explain about Dhamma is so natural, like the mind, mental formation is always like that, like it keep thinking like that, and the body always like that, and it's just like naturally easy to understand. These are laws of nature that Lord Buddha discovered, that no one else discovered. Even now our scientists don't understand some of these laws that Buddha discovered 2,500 years ago. When the scientists examine the brain, they believe that consciousness is the brain. And so, if that's true, then when the brain dies, consciousness must die. If the brain is consciousness, they can't find consciousness. They can only see how it interacts with the brain and causes various electro impulses and electromagnetic and something. But I just read an article recently, a part of an article, and the scientists said these words: consciousness just seems to pop up. They don't know where it comes from, and they don't know where it goes. It just pops up. My point is, it's all lawful. There are laws that govern this, and modern science hasn't discovered all those laws, but we can have confidence. We can have a sense of certainty that if we work in harmony with these natural laws, we're going to suffer less or not at all. We're going to age and get sick and die, but that doesn't mean we have to suffer, because suffering is another law that's different than the laws that govern aging, illness, and death.
พระพุทธเจ้าค่ะได้ตรัสรู้เราก็ได้ค้นพบธาตุหนึ่งเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วค่ะธาตุนั้นนะคะจนถึงปัจจุบันนี้นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถค้นพบได้เลยนั่นคือ consciousness หรือว่าธาตุรู้สิ่งนี้นักวิทยาศาสตร์ณปัจจุบันยังเข้าใจผิดอยู่ว่าธาตุรู้ธาตุนี้คือการรับรู้โดยสมองคือการรับรู้ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆอะค่ะทำไมเมื่อตายลงถ้าสมองตายการรับรู้จะต้องหายไปจากโลกนักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถค้นพบสิ่งนี้ได้ทั้งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเมื่อ 2,500 ปี One law, the law for the body, is aging, illness, and death. It begins at the moment of conception. Aging, illness, and death begins. Before we're born, aging, illness, and death is already beginning to be the law that governs the body. กฎของความกฎอนิจจังนะคะกฎที่ร่างกายเมื่อมีมาแล้วค่ะจะต้องแก่จะต้องดับสูญไปค่ะกฎนี้มันมีมาก่อนที่เราจะเกิดด้วยซ้ำแล้วกฎนี้มันเป็นตัวที่บังคับว่าเมื่อมีร่างกายมาแล้วค่ะมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางนี้นั่นคือกฎของสิ่งที่มีกฎของความมี So some Dhamma teachers say two things. One, what is the first thing we do when we're born? We cry. And instead of celebrating a birth, we should recognize, oh my, this newborn is on the way to death. เมื่อเกิดมาแล้วค่ะสิ่งแรกที่เราทำคืออะไรเมื่อเกิดมาแล้วสิ่งแรกที่ทำคือการร้องไห้แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าการเกิดเนี่ยค่ะมันเกิดมาเพื่อตายไป But earlier this evening we talked about the difference between the mind and the body, and that the mind is governed by a different set of laws, not the same laws as the body. ก่อนหน้านี้ค่ะเราคุยกันเรื่องการแยกจิตกับกายค่ะกายเป็นความมันมีกฎเกณฑ์ของมันคือเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็จะต้องดับไปแต่ใจที่เป็นเพียวไม้ที่เป็นจิตเดิมแท้ค่ะมันไม่ใช่แบบนั้นมันเป็นคนละกฎกันมันเป็นสองสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน And that was Buddha's specialty. He examined the nature of the mind in a way no one has before. He did that. And since he did that, he was able to teach us how we can also do that. นั่นคือความพิเศษของการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าคือความพิเศษของคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าค่ะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธาตุนี้แล้วก็สามารถนำมาสั่งสอนพวกเราให้หนทางพวกเราเพื่อที่จะได้เข้าใจสิ่งนี้เหมือนกันว่ามันยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่ความมีที่เกิดขึ้นแล้วดับไป And if we're successful, even though there is aging, illness, and death, we have learned not to suffer because we've understood the laws of consciousness.The laws of not wanting and clinging and all the causes of suffering arise in the mind. The causes of suffering do not arise in the body. You want to try? Go to the conclusion. The laws of suffering that Buddha discovered occur in the mind.The body is not the cause of suffering. Delusion in the mind
is the cause of suffering. So even if you break your leg or have a heart attack or have some other physical problem, the suffering occurs according to what your mind does with that experience. สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ว่าค่ะคือความทุกข์มันไม่ได้เกิดที่ร่างกายมันเกิดที่จิตใจแล้วจริงๆแล้วความทุกข์มันเกิดเพราะว่าการเชื่อภาพมายาคือจริงๆที่เราพระพุทธเจ้าสอนใช่ไหมคะว่าจริงๆเนี่ยพอเราเกิดมาก็จะมีเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วความทุกข์หรืออะไรพวกนี้ค่ะจริงๆแล้วมันคืออยู่ที่ความคิดของเราทั้งนั้นเลยเกิดขึ้นเพราะความคิดของเราเอง Okay. You didn't ask a question, but anyway. ขอเสริมนิดนึงค่ะเมื่อเราเข้าใจกฎนี้แล้วว่าค่ะว่าความมีก็จะเป็นแบบนั้นส่วนความไม่มีก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งธรรมชาติสองสิ่งที่แตกต่างกันก็มีกฎของตัวมันเองค่ะไม่ว่าจะมีการเกิดแก่เจ็บตายขึ้นเราก็จะไม่ได้ทุกข์เพราะว่ามันเข้าใจแล้วว่าธรรมชาติของมันเป็นแบบนั้นสาธุครับครับขอหนึ่งคำถามนะครับก็พอดีที่อาจารย์เจคพูดถึงการที่คนมามีรูปร่างกายเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการคือเขาต้องการเป็นคนหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมฮะตอนที่เขาพูดกับทีมครับตอนบ่ายครับที่เขามาที่บอกว่าที่พวกเรามามีร่างกายมีตัวเราเนี่ยเพื่อเราต้องการเป็นคนหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมฮะThis afternoon that you're talking about the human body. Yes. So when a person has the body like this, does it mean that he would like to have like to be a person? Isn't that right? We're a person because we haven't understood that there isn't a person. So our karma and our baramis are colored or they have the nature of delusion. Yes. So we're only born because we are delusional. And as soon as we have right view, see clearly, we will break the cycle of rebirth. We're only born because we're stupid. From that part, could you explain about the nanti? Do you know nanti? Similar to moha, like you play with the delusion, you enjoy yourself, you entertain yourself, like that. Yes, it's moha. Avidya started this cycle, and we have to wake up from our own delusion. That's the process, appears to be a process that we're going through when we practice watching the mind and practicing meditation and mindfulness. That's going to push the weeds away from the beautiful, clear, satisfying water. We do that with meditation and mindfulness. ก็คือว่าเรานะคะก็ควรจะมีสัมมาสตินะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องตื่นขึ้นมาจากภาพลวงตาเหล่านั้น delusion นะคะก็คือสิ่งที่หลอกลวงตาเราเหล่านั้นให้เราตื่นขึ้นมานะคะแล้วมันก็จะได้เหมือนกับตอนที่เราแหวกวัชพืชในบ่อนั้นนะคะจะได้เห็นน้ำที่เคลียร์อยู่
So the first noble truth, the first of the eightfold path อริยสัจสี่ the first is ทุก right view. the right view. The eighth path, the first one, number one, is right view. สัมมา Yes. So Yeah, that, I understand that. okay, that's Right, what we're right trying. view, right? Okay. And when we have wrong view, we are delusional. ถ้าถามว่าการที่เรายังรู้สึกว่ามันมีตัวเราเนี่ยเนื่องจากเพราะว่าเรามีนันทิคือเราพอใจกับความเป็นตัวเราอันนี้มันเลยทำให้เราตื่นขึ้นมาได้ยากหรือเปล่า What he asks is, if we still have feeling the sense of selves, is that because the nanti, because the avijja still remain, right? Avijja still is tricking you. มันหลอกลวงให้เชื่อแบบนั้นนะคะ And it's the last thing that we let go of before we're free. It's the very last that sense of I am. There's some little bit Got it เนี่ยเป็นเรา เข้าใจแล้วครับขอบคุณครับ Thank you. I'd like you all to know how patient you are. There are no Americans who can sit here for 3 hours. It's amazing. It's beautiful that you come to the temple and you're sincere to want to practice Dhamma correctly so you can come out of suffering and end this wheel of rebirth. It's so hard to find the Dhamma in the West. เขาอยากจะให้ทราบว่าเขาชื่นชมในความอดทนของเราที่นั่งกับพื้นอยู่แล้วก็ฟังธรรมอยู่3 ชั่วโมงนะคะมันเป็นความงดงามมันเป็นความวิริยะมันเป็นความงดงามที่ได้เห็นว่าเรามีความตั้งใจที่จะพ้นทุกข์กันแค่ไหนซึ่งสิ่งนี้มันหาไม่ได้เลยในอเมริกานะ So Anumodana to everyone and you have come from Bangkok 1 or 2 hours 100 kilometers 3 hours 3 hours of 200 kilometers maybe probably yeah. Well, I came 10,000 miles to meet this teacher. So that's how difficult it is. I was told by Ajahn Chah monks in America, there are no Arahant monks in America, and it's unlikely there are any lay people. So even monks from the Ajahn Chah tradition who lived in Thailand 20 or 30 years came to America, opened a temple, but they admit they're not Arahant, and many are not Sotapan. So you have a treasure here that is priceless. Take advantage of it. Don't waste a minute. ก็ขอลุงเจก็ขออนุโมทนาทุกท่านนะคะที่เดินทางมาไกลเพื่อที่จะได้มาฟังธรรมซึ่งตัวเขาเองก็เดินทางมาไกลมากๆเช่นกันลุงเจอธิบายว่าพระสงฆ์ที่ท่านสั่งสอนอยู่ที่อเมริกานะคะไม่ว่าท่านจะมาจากสายไหนก็ไม่มีใครที่สามารถเป็นผู้สิ้นทุกข์ที่จะสามารถสอนทางสิ้นทุกข์ได้แท้จริงตอนนี้ที่เราอยู่ที่นี่แล้วที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สามารถชี้ทางสิ้นทุกข์ได้จริงก็ขอให้ใช้โอกาสนี้ให้คุ้มค่าให้เกิดประโยชน์ที่สุดค่ะ Wanna call it a night? I do.
โอเค กุดไนเอวางก็มีด้วยประการราชนี